petit disclaimer, je sais que le cadrage et la lumière sont nuls, j'essaierai d'arranger ça. مساء الخير، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم جيتكم avec une recette sucrée, ça va être une tarte au citron. Alors la tarte au citron تاع اليوم راح تكون un peu originale puisqu'elle va être fruitée. Donc une tarte au citron fruitée. Le dessert préféré تاعي c'est la tarte au citron. Et comme on est en pleine période de fraises etc, on va en profiter. Alors pour les ingrédients حنحطهم هنايا تشوفوهم et en barre de description راح نحط لكم les quantités pour une tarte moyenne. انا هنا استعملت les moitiés de la mesure parce que je vais faire une petite tarte. Voilà, donc on va commencer par la pâte. الحاجه الاولى dans un robot هكايا نحكم de la farine. باش نحكم زبده le sucre glace. D'ailleurs, j'ai changé de plan. Est-ce que vous préférez Hakaya ou la Kinkon Filé me faut. Je vais mettre la vanille. نديرو un coup de bonbon. ومن بعد نضموهم حبات. Alors, après quelques tours Hakaya, نحط لكم une pâte sablée, friable. هنا ندير لها حبة بيض. نعاود نرد نضمها وتكون لاباط وجدت. دونك مور ما تنضم هنايا نحيها نديرها في بابي فيلم نحطها 15 مينوت او كونجيلاتور. الوغ بوندون لا بات قلت لكم تريح 15 مينوت او كونجيلاتور حنا راح ندوزو لا كريم او سيترون. كيما راكم تشوفوا ندير غير شويه لي زانغريديون. عندي هنا كوب بول هكايا راح ندير فيه صفار البيض لي جون بلو تاعي. ندير فيه le jus de citron terré, ou le sucre. هكذايا هادو ما راح ندير لا مايزينا لا فارين، راح نديرهم فوق كاسرونه راهي فيها الماء. دونك بان ماري نخليوهم quelques minutes وهادو نتلاقاو فوق لا سويت. Alors après exactement 12 minutes شوفوا راهي تقالت لا تيكستور تاعها. هنا عندكم دو شوا، سواء ديروا لها 100 غرام دو بير تعاودوا تردوها فوق لو فو فوق لو بان ماري وتزيدوا تخلوها كالكو مينوت، سواء كيما انا اليوم جو يوتيليزي 50 غرام دو شوكولا بلون. Je trouve que déjà ما نعاودش نردها فوق لو فو. Je trouve que ça casse شويه هذاك l'acidité et en plus ça donne une meilleure texture. انا ما نحبش هذيك لا تيكستور غراس مي بون كاين اللي يحبوها. دونك راح ندير لها لي 50 غرام دو شوكولا نخليهم هكا يذوبوا في السخانه تاعها باسكو لي سوبر شود ونخلوها تبرد. نروحو نجيبو لا بات اللي تكون راهي ديجا بردت. اون فا ليطالي sur le moule تاعنا ونكملو لا سويت. Alors après 15 minutes هاي ديك لا بات انا واش راح ندير، راح نفتحها في ان تابي بيرفوري وراح نديرها في ان سيركل هكا ا باتيسري. نتوما اذا ما عندكمش تقدروا ديروا مولا طاحت كلاسيك. فوالا دونك نفتحها ونزيد نخليها اونكور 15 minutes في الكونجيلاتور. دونك 15 minutes من قبل و 15 minutes دوكا سي اسي سوفيزون باش لي بور تاعكم ما يحطوش وما يطيحوش. الوغ مون فون دو طارت هاذيك راهو طايب. Voilà ce que ça donne. La crème راهي بردت. La crème هايليك شوفوا كيف ولات تبرد. راح تزيد encore plus باسكو هادي راهي تزاد. اي كيما قلت لكم اون ديبي فيديو راح نديرو اون تارت او سيترون فريتي. هنايا عندي ان بو دو فريز ان بو دو مونغ راح نخلطهم ديريكتومون في لا كريم. هكذايا من بعد هادوما نفرغهم في لو فون دو طارت ديالي ونخليه يبرد encore plus le temps de préparer la meringue. La dernière étape la tarte راهي تبرد قاعدة لنا لا مeringue. راح ندير اون مeringue سويس. الوغ شنو هي لا مeringue سويس؟ نتر خاصها باش نفهمكم. سي une meringue temps pour temps sucre et blanc d'œuf. Donc عندنا 100 غرام تاع blanc d'œuf مع 100 غرام دو sucre نديروهم فوق لو بان ماري. كي نتوشيوها هكايا بالدوان نحسوها سخونه نكملو نطلعوها بالباطله. فوالا دونك نخلط البيض البلون تاع البيض مع السكر ونروحو ديريكتومون فوق النار فوق البان ماري
ومن بعد ذلك غير تسخن نكملو نطريوها بالباكر. الوغ اون فوا كي نكونو هكا قلت لكم نتوشيو هكايا سخون نحبسو. شوفوا لا تكستور تاعها كيف راهو ونكملو نطلعوها افيك ان باكر. فوالا مور ما طلعتها فوالا سكو سا دون une meringue bien lisse. Je sais pas ce que comme tu vois, elle est bien lisse, bien brillante, satinée. Donc elle est parfaite pour les décorations surtout. On va la faire la tarte. Et pour la décoration de la tarte, vu que les éléments là je vais la décorer hors caméra du coup et je trouve le résultat final. Après la décoration, c'est à vous de choisir. Je trouve que je le décor est très beau et l'imagination d'elle. Et voilà, donc on va décorer la tarte et je te fais le résultat final. Voilà, j'ai décidé de la décorer de cette manière, d'être un peu de la meringue suisse, pardon. J'ai mis quelques fraises, un peu de mangue, un peu de fleurs, quelques petites noisettes par-ci par-là, pour donner de la couleur. Voilà, donc j'espère que la vidéo t'a comme vous allez l'essayer, pourquoi pas. N'hésitez pas à me dire en commentaire, n'hésitez pas à liker la vidéo et à la partager surtout, et me donner votre avis aussi. Et je vous dis à très bientôt, Inch'Allah, avec une nouvelle recette, sucrée ou salée, ou peut-être un endroit à découvrir, si Dieu le veut. Et voilà, bisous.